Late nambat 143. Hotkhiat ding ngetna. Topa aw, ka thungetna hong za inla, kong thumnate hong ngai in. Na thumaanna le na thutakna tawh kizui-in kei hong dawng in. Na nasempa thu hong sit kei in. Bang hang hiam cih leh nangma mai-ah mihing a dik zo kuamah om lo hi. Bang hang hiam cih leh gal in kei hong bawlsia in hong zo gawp hi. Sauveipi lai-a a site bangin a mial sungah hong tusak hi. Tua ahih ciangin cihna ding ka thei nawn kei a, ka lungtangah si teng nawn lo hi. Hun luite ka phawk a, na sepsa khempeuh ka ngaihsunsun hi. Na khut in a sepsa nate ka lung ngaingai hi. Thu ngenin nang lamah ka khutte ka hong zan a, leikeu in tui a duh bangin nang ka hong duh hi. Topa aw, kei hong dawng mengmeng in, kei ka cimawh ta hi. Leihawm sung misite kiangah a paisukte tawh ka kibat loh nadingin kei kiang panin na maitang sel kei in. Nang hong muang ka hih manin zingsang simin na itna kip kei hong phawksak in. Nangma tungah thu hong ngen ka hih manin ka paina ding lampi hong hilh ta in. Topa aw, ka langte kiang panin kei hong honkhia in. Nangmah a beel dingin ka hong tai hi. Keima Pasian na hih manin nangma deih bangin a gamta dingin kei hong hilh in. Kei hong hehpih inla, lamphei ah hong kha in. Topa aw, nangma min na ngaihsutna in keima nuntakna hong kem in. Nangma thumaanna tawh kituakin haksatna panin hong paikhiatpih in. Kei pen nangma nasem ka hih manin na itna kip tawh kituakin ka galte khenkhia inla, ka langte khempeuh susia in.